arweinwyr ysgol gorau yn rannu gweledigaeth glir y mae gwella addysgu a dysgu yn ganolog I fi. Maent yn cyfleu disgwyliadau uchel o ddisgyblion ac o gyflawniad staff. Maent yn annog dysgu proffesiynol ac yn creu diwylliant lle mae staff yn teimlo ei bod yn cael ei gwerthfawrogi a'i cynorthwyo. Roddir blaenoriaeth I les ac maent yn amddiffyn staff rhag baich gwaith gormodol. Mae'r arweinwyr ysgol mwyaf llwyddiannus yn rheoli newid yn dda. Maent yn cynllunio'r hyn sydd orau i'w hysgol trwy feddwl beth sy'n digwydd yn gyffredinol mewn addysg a sut mae hyn yn perthnasu â'i hysgol. Maent yn ysbrydoli eu hathrawon I fendron bwyllog wrth roi cynnig ar ddulliau newydd. Caiff camgymeriadau a phroblemau eu hystyried yn gyfleoedd I ddysgu. Mae arweinwyr cryf hefyd yn sicrhau bod monitro ansawdd yr addysgu yn canolbwyntio ar y cynnydd a wna disgyblion dros gyfnod. Mae'r cysyniad o ysgolion fel sefydliadau dysgu yn cael ei ddefnyddio mwy o mwy gan arweinwyr sy'n ymdrechu am rhagoriaeth. Mae llawer o ysgolion llwyddiannus yn meithrin eu darpar arweinwyr eu hunain. Mae'r arweinwyr mwyaf effeithiol yn defnyddio ffyrdd sydd wedi hen ennill eu plwyf I nodi cryfderau'r ysgol a'r meysydd sydd angen gwella. Maent yn sefydlu diwylliant hunanwerthuso agored sy'n defnyddio tystiolaeth uniongyrchol a deilliannau disgyblion. Yn hanfodol, yn yr ysgolion hyn, mae pob un o'r staff yn deall eu cyfraniad eu hunain at brosesau gwella'r ysgol. Yn yr ysgolion gorau, mae llywodraethwyr yn gweithio gydag arweinwyr I osod y cyfeiriad strategol, cymryd rhan mewn gwerthuso a chwilio am dystiolaeth I ddeall blaenoriaethau'r ysgol ar gyfer gwella.